тазьы кутскиськом на? Бен. Тон тазьы тани, мон тэтчисько, вот тазьы. Так, так, оп. Тоже осанка. И тон, тон осанка тоже тазьы, тазьы. И давай, и, и. И кат пешет, и давай, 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 ещё. Кырӟаны но со дыре ик туала эктонъёсты эктыны пиослы капчиен сётӥське. Кӧт гинэ ӧжыт люкетэ, серекъяса шуэ Денис Чирков. Со егит кырӟасен Иван Лекомцевен ӵош туэ Игра ёрослэсь данзэ «Элькуновидение» ӵошатсконын утёзы. Али дасяськон мынэ, пиос эктон дышето. Ну, эктыны кулэ вал, малпасько, малы ке шуоно, кырӟан эктонэн чебергес адске, бадӟымгес, суред можно малпаны эктонэн, вот. Маин паймытыны выром, со тӥни ӝутъяменызы ик паймытыны потӥ выром, быгатӥм ке. Играос зэмзэ но учкисьёслы трос пӧртэм сюрпризъёс дасяло, но ваньзэ уг верало на. Учкисьёсты соос нырысь ик аспӧртэмлыко луэменызы паймытыны тыршозы. Каллен уж мынэ, тань, эктыны но косо ини табере воксё. Эктыны но табере дышод ини. А кырӟан сярысь малпаськом, лэсьтӥськом, фонограмма умой, мыным яра, Денис молодец. Паймытом дыр ми нырысь ик куаранымы, выренымы, чеберлыкенымы, конечно, соиз. А озьы ик пӧрмытом дыр, малпасько. «Элькуновидениелы» кырӟан но дась ини. Сое Денис эшеныз огшоры вераськыку кылдытӥз. Крезьгурез аспӧртэмлыко, кылъёсыз муресь. Нимаське «Мед луоз озьы». Ну, ма сярысь. Со патриотический. Шаермы сярысь. Элькуна, кызьы шуод? Элькунмы сярысь. «Элькуновидение» кутсконозь дыр ӧжыт кылемын ини. Иван та дырозь концертъёсы пыриськиз ни ке, Денислэн таӵе трос калык азьын та нырысетӥ кырӟамез луоз. Пиослэн сюлмаськонзы шӧдӥське, со валамон. Угось асьсэды возьматыны но ёрослэсь данзэ утьыны кулэ. Каллен дасяськиськом. Туж умой мылкыдмы. Кӧня ке шумпотыса кырӟалом хоть. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.